botol ba punyah urutan ciné. Da, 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 cang ba sing kuat né. Cang jujur, cang sing kuat. Bé negak, tepuk Pak Tumbén, tepuk Pak Lurah negak. Bé, nak kéto paksa nak bedik. Bé, bé negak, negak minum negak. Aduh. Misi negak né. Mau pang menikmati. Apa buin meken tahun baru menyongsong 2026, mari kita punyahkan. Apa panak? Dadi gedé tagan ciné. Yén minum kelas kéné gedé, yén arak to mara belah-belah ban bunguté. Wis sombong. Eh, panak cangé nagih pipis mara, Puk. Inggih. Nagih meli kembang api ya. Adi kembang api. Amun tahun baru koné meli kembang api, Pak, bang pis 50 minjem pipis teka. Adi kéto. Pak, pis bin, Pak. Men pis mara, oh, beliang kembang api keras munyiné, Pak. Pis bang, pis bang bin 100. Kalau belah meli kembang api. Begitu bin teka minjemné. Oh. Oh, Pak, uang lagi. Kén basa kan mara, Pak, kéto. Bu, udah habis, Pak, kéto ya. Bangun kena beli kembang api, keras sekali suaranya, Pak. Minta lagi 200 kéto. Cang tagih pis. Oh. Ini bang beli 5 tali. Dija maan petasan ci 5 tali. Ini korék beliang mau ke pohon, komporé keplugang kéto. Bang lebih keras, bang bila perlu pemadam kebakaran. Wih, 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 wih.